Kardom, lasi nangtum an sitame isi ningkreng mate barikha tong ho, lason sitame itum arjulong sitame dolo pen itum sitame feel lo, itum chinilo, kadokave itum sitame, nangson winter pen summer pen English pen pudam abang la hedi. Lasi itum kangsam kephang-ok arve kejang kaning, ningkreng kekreng ahut thol, hai an sitame itum along do. Lasi non itum along abangke itum along dak chelang namte non abangke itum along kangsam angden si itum along purilo bonsitame non abangke kachekakpo. Lasi kangsam kachekakpo non kephang-ok nangkelutpo. Lasi laso angbong pen sitame itum chinam hinang dak saswet sitame ne isi mane explain mane kethan nangtung do. Laso abangke pilo mane lake isi mane kosonsi mane pirthe along kosonsi itum along kangsam kephang-ok kachelarlarlo. Itum along exactly itum angsong jongsi itum langdamde, universe along itum langdamde, galaxies along itum along, lahai itum along planet along itum langdamde te itum along sohormu chinamde te chi. Lasi pini an atum abangke misunderstanding dokok thai abangke chini pen sitame hako ko kethan apot sitame koson son ne bang lason ningkreng phang-ok nangli sitame kethan tap sitame do tahai lang. Lasi laso apot sitame isi pa clear dai pu ne, kake sitame Karbi Anglong arat atum sitame than-i do. Kake sitame neli science pen abangke isi kachethan ason do-o. Lasi laso apot sitame isi isi lata kenangsot nai ahormulo. Lasi nangtum kecheng tujuan sitame nangtum lang pame non. Itum dak chethan pon nang apot sitame laso video abang sa-o prek chaji kai pen abangke lalo. Lasi itum la video le pangcheng phet nang. Lasi itum angsong dam nangkok abangke isi pirthe apum abangke di, mane isi kengset kali. Isi North Pole pen South Pole pu do mane di. Lasi North Pole pen South Pole pu do. Lasi laso North Pole abangke la kangsam ahut abangke la arni adungso do do. Athe latum ke elliptical orbit pu. Lasonsi pupu elliptical orbit abangke kecharting di mane sidha kengset ke kali. Lapen isi langdamlo te itum along di pirthe charting arni along pu angbong chitim le arni dokoksi pirthe abang pu charting dam pu di lason kali. Lasi pirthe abang sitame isi arni adung along pu vangsi angko pu an dam, akhelo dam pu angko adung ang pu lason charting di. Bonsitame nangtum matha abang son thai, mane pirthe abangke achar dam te kangsampo, ma adung ante phang-okpo pu lason ali anta. Adung abang si kangsamsam. Kopi apotlo, isi lake North Pole pen South Pole dokok abang. Lasi North Pole abang lapu akangting na jongrongpo, direct arni tur plak pelo. Laso apotlo jo, ke monit atum abangke pu North Pole nasi bisi do mane di. Hailo difference abangke lasi. Laso apot sitame dak computer along sitame nangtum sitame paklangpo. Nangtum dak computer along sitame lang pame dak pura explain pame pu computer along abangke. Lasi nangtum si chini dak ansi ne nang bor-ipon lo an abangke. Lasi laso video itum chengche aphrang sitame, asa sovet sitame nangtum laso ahormu itum chini pon sinang mane itum along kachonam punon ma ador ke comment si itum kejum me nangji, chat nangji pute nangtum sitame na Flipkart along punon ma Meesho along sitame nangtum chonamji pulote laso adim si longlaplo, dak sitame itum sap sap discount longponpo, lasi laso adim itum dak chini pon sinang. Kardom kadokave atum sitame, nangtum jongsi kopine Flipkart along pen pe re-order ji ma mic na ho, ma kaprek kaprek ason nangtum order ji pulote, la ne mane video aber along sitame link along sitame pilo, pada bai nangtum sitame ador comment ma offer pen sitame longponpo. Lapen ne sitame ladak isi shopping apps mate dak Shopify along sitame kopen do, dak sitame nangtum longdamji ador comment sitame, lason nangtum kopi a-product nangtum nang hang ma sitame comment nang chini lapen nangtum han sitame hadak link along sitame nangtum longponpo. Hadak si sop angton sitame Flipkart along pensi longlappo, Flipkart along pen longpo, lapen kaprek kaprek adim pen nangtum sitame ka-order yang ning hang dop te hadak website pen an sitame longponlappo si longsi. Lasi nangtum jongsi interest do ma ning hang pulote ladak aber along sitame longponlappo. Kardom. Back to the video. Oh, kardom kadokave atum sitame, lasi nangtum sitame dak sitame theklonglo, netum kosonsi pirthe along lason kangsam tong ho, kagorom, kaphang-ok, lason sitame nanglelelo. Lasi laso apot sitame ne pini laso adim along paklangpo, lake isi project laso video abang asap odi. Ne explain mame mane simple lake, asap odi hek ajoine si neli lason video abang vanthelo, lasi non dak nangtum an sitame paklang. Lasi itum matha tha mane di kosonsi pini nema pu lake lahenlo jo. Mane kangsam abang la arni adung si dodo. Laso arni adung do ahormu si kangsam pulo, lapen pu chelo damlo pulote ne paklangpo la, lake arni lo. La pirthe lo. Lasi isi ne paklangpo, lasi isi la arni dolo, laso adung ladak nanglelo, pirthe nanglelo pulote dak abangke isi lake kangsam apor lo. Laso non itum dak abang kangsam apor lo ke winter pulo di. Winter solstice si pulo, dak winter angdeng si dolo pen North Pole pen South Pole, North Pole ke la thaklo. South Pole pulote pu aber lo. Lasi itum North Pole abang lapu akangting na dokok lo medi, tilted dolo, itum asap-o kekche. Lalo, lasi pu-an dampo, Apor dak spring vangden lo kedi. Atom son son thengpi anghui kangjui to, lahai apor lo pora het abangke. Lasi laso abang sitame laso area puri angden ho. Lapen kephang ok thektik lo te lalo. Lake summer solstice pulo, lake kephang ok thektik exactly arni ke putur dak lo anke la North Pole pu ke lalo. Laso athak la theklong budi. Ladak ke North Pole lo. Laso adim alongsi arni turpo, laso North Pole abang pu arni nasi puri lok lo anke arji dingchet po adap ta. Anpar isi abangke lake South Pole pulo. South Pole abangke papu pabin chek lo mati di. Lasi ladak ke isi Antarctica hui kedo adim abang lo. Lasi mainly itum pu nasi do mati ho. Para pu an vang lo pulote lake atoms pulo di. Spring do lahai kechedo thupo. Laso angden lo ke, la mane arai lo ke. Lasi ladak ta exactly lapen lapen same lo. Lasi kopu chevang thupo lason ke dak te kangsam lo, kangsam apot lo. Athe la South Pole abang lapu athak si kejong pulo. Athe lake lapu kekchet di. Ne nangpaklangpo. Pi apotsi kekchet ma di nangporhipo. How the season change pu. Ne paklangpo yo lake sob diagram side lo marli te. Isi kosonsi pine ma tilted ma jat ma dam paklang pon thupo. La theklong bong nong seme, ladak ke South Pole lo lake, lapen ke lapen North Pole lo. La North Pole abangke hapu nasi kejong mati di, lake, lake arni adung lo. Mane pura round na itum along charting ili, asau elliptical orbit pi hadi, asau kekchet system hai lasi. Lalo ju, lasi dak lang nam-et pute lake yo. 23% na asau tilted, laso North Pole abang pusu kekchet pirthe center abang. Mane si thak kali. Lapen South Pole laso ajoine si mane itum along season change tong lahai seme dokok tilo. Lasi la-an pon lo pute labangke isi North Pole. Lasi North Pole abang an lo, lapen South Pole abang an lo. Nangtum si theklongpo ladak seme. Anpar lalo yo. Lasi ladak an vang lote lake phang ok lo, lapu adung, arni adung an lote lake kangsam lo. Lasi lapu ite North Pole pu angsong jong rong ajoine lo hedi. Lasi dak summer lahai North atmosphere lahai dolo la atoms sung den lo. Dak ne paklangpo. Isi season change ke la yo. Mane due to the 23.5 degree tilt of the earth. Pathe mane hala ne me heno heno paklanglo. Dak sung theklongpo. Laso ajoine lo yo. Laso la kekchet. Yo. La kekchet ajoine lo. Laso ajoine si so cheprekchet. Mane laso North Pole pen South Pole budum di. So palo abang lasi. So pini chet tilo la kangsam phang ok so dokok tin lake theklong boli so kekchet je si dhalai doli laso point ma center point he pirthe charting point ma. Laso example lake laso noi. So la North Pole and South Pole. Laso pusi phang ok kangsam lahai seme dokok titilo dak seme. Nangtum seme paklang pada ho. Lasi toin kedak ke. Lano. What happened? Oh, 23.5 degree. Ansi pini dalo. Lasi dak tok dak lo yo. This still cause verifying amount of direct sunlight intensity and daylight hours to hit different temperature hemisphere throughout the years. When a hemisphere tilts toward the sun, it experiences summers. When it's away, it experiences winter. Hai seme yo dak thandak lo. Si longlap lo, teman seme theklong mati di. Lasi lason lo mane kangsam kephang ok kegorom ason domai lasi non itum along dak season abangke. Non itum dak season dobom. Laso season abangke non tu phang ok bomlo. Athe mane first itum January to December angden kedo along ke la aber sil dak si dolo. Ade pese vangchet, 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 vangchet si dak ano non abangke ke. Ta nangli dapo non, mane thengpi ahui kangjui pongli pum di. So arep ano arni arep ananglipo. Ako jongsi ladak anangli tel ke phang ok pilo August, June, July, thang lahai pini angden si puri po lake. Lale phang ok pilo itum don ilo lake. Athe laso North Pole abang si lapusi payong rong po lake. Lasi nangtum an seme theklonglo di, non ne seme dak computer along explain pamelo, than pamelo, ako jongsi nangtum laso video pura fully nangtum chini pameji la-an si itum universe alam atum chethan ponji jatji lahai an pulote nangtum comment an seme chini non, lapen itum un an seme bor-i pon nang. Lalo nangtum nang suggest non mane kopi a topic ma mane space universe along, bot seme itum specially science target de. Itum Karbi Anglong lo itum science mane knowledge padolap nangpo, patheklap nang itum along science abang chini kenangsot. Lasi neli bor-i pon kake seme nang sektor seme cherapji, ninghang atum seme cherap tame, lalo. Itum a group seme do, science group seme dak Facebook along seme nangtum long ponji, nangtum jongsi nang follow ninghang lapen kethek ahormu nangtum science ahormu kethek experiment klem jat chepaklang pute. Lalo, lasi itum experiments me klem ponbom ji, so video along abangke mo future si nangtum theklong ponbompo. Lasi pini video update la-an helo, mo kaprek video chetong tum pom me. Jongsi nangtum langlelang, science kaprek science topic line te dak si nangtum theklong ponpo, lapen te link in description si nangtum long ponpo. Lalo, pini video la-an helo, kaprek video chetong la, kardom.